Tur aña e organisacion World Health Organization ta tene World No Tobacco Day ariba 31 di mei. Nos aki na Aruba tambe ta para pa concientisa nos ciudadanonan ariba e risiconan di uso di tabaco y tambe pa logra na tin un Aruba sin tabaco. Tur aña, mundialmente ta fayece mas o menos 6 miyon persona relaciona cu uso di tabaco na mundo. Tin proyecta cu e cifra aki lo subi te na un 8 miyon na aña 2030 si nada no wordo haci. Den cuadro di Plan Nacional di Prevencion, nos ta dedica na mehora e calidad di bida, servicio y salud di Aruba su comunidad. Pa e motibo, dia 2 di mei, nos a implementa e ley cu ta limita e uso di producto di tabaco. E ley aki ta importante, mirando cu e uso di sigaria ta dañino no solamente pa personanan cu ta huma, pero tambe pa esnan cu ta den cercania. Aruba por logra di tin un comunidad mas saludabel. E ta rekeri responsabilidad y compromiso pa cuida nos mes mas, come mas saludabel y ta mas activo. Sea consciente cu e producto di tabaco ta malo pa bo salud. Hunto nos ta bay logra. Cuida bo salud y e salud di bo sernan keri.